puede ser, bros, esto es muy malo. Literalmente había una llave de mi baño y se está saliendo todo. Ya intenté cerrarla y no puedo. Vean, por más que le estoy haciendo así, sigue saliendo. Bros, no puede ser. A este paso todo mi cuarto se va a inundar. No manches, no sé qué hacer. Vean cómo se desparrama por todos lados. Fuck. Aparte ya le mandé mensaje a Pato y no le llega. Literalmente solo estoy grabando esto porque es una locura. Ya sé, José, tengo una idea. Quédate aquí mientras voy con Pato. A ver, bros, voy a tener que usar el balcón, no hay otra manera. Agarramos esto. Salta. Rápido, rápido, rápido. Un plumón. Ayúdame, estoy inundando. Rápido, bro, tengo prisa. Vamos. Listo, bros, ya quedó el cartel. Espero que Pato lo vea pronto. ¡Pato! Sigamos mientras arreglando esto. No puede ser. ¿Cómo vas, José? No manches, esto es horrible. Es que no entiendo qué pasa. Pato, ven, por favor.